Amigos, muy buenos días, muy buenas tardes, muy buenas noches, donde quiera que se encuentren. Su amiga Diana Ríos está en cabina en Revista Radio de las Artes. Vamos a empezar con una serie de programas de radio, como lo hacíamos antes, pero ahora, aquí en esta nueva modalidad, en YouTube, y espero que les guste. Vamos a estar viendo y leyendo algunos escritores o algunos poetas de los que nos guste, de lo que ustedes nos pidan. Si ustedes tienen alguna sugerencia, por favor, déjenla ahí. Si tienen alguna otra manera o alguna cosa que sugerir, ustedes escriban y con mucho gusto les hacemos caso. Y bueno, espero que les encante, ¿no? A mí me gustó. El primero se llama el poeta Carlos Martínez. Vive en Tijuana, Baja California, México. Porque son dos, California, México y California, USA, ¿no? Estados Unidos. Se llama Dios derrotado. Si les agrada, si les gusta, déjenme los comentarios. Igual si no les agrada, también déjenmelos, por favor. Por ahí vamos encontrando ya y nos vamos conociendo un poquito más, ¿verdad? Bueno, Dios derrotado. Quise subir al cielo, pero mi soberbia es tan bella en su armadura y hacer que los otros se sientan menos me da poder. La ternura me conmueve, me vuelve torpe cual oveja felpada que luego del abrazo es degollada. Ternura, ternura de los nuevos brotes, las hojas que el sol ilumina. Ternura la sombra de la nube acariciando el valle. Ternura la espuma que besa el arrecife. La mano de un niño en tu cara mientras sonríe. Eso es ternura. Tuve miedo de ser feliz y cuando me engañaban, pagaba con la misma moneda y en el fondo de mí un regocijo. ¿Qué era? ¿Temor? ¿Debí perdonar? ¿No perdonar? Lo decimos sin hacer y cuando nos conviene tenemos ese as bajo la manga. Entonces, ¿a quién engañaba yo? Deseo. Quería tener cosas, cuerpos, máquinas, amaneceres en mares privados, agatas la hermosura, Saturno girando a mi placer, la luna desnuda, el sol aplaudiendo. Quería amar sin que doliera. Y en el goce del placer me deleité con tal lujuria que la sed huía de mí, que iba a pensar en el alma, bufaba en posesión, iba en un tren perdido en el túnel del sentir. No había tiempo. Era tal el goce de la carne que si me desgarraban yo quería más. Me urgía ser verdugo a veces. Tembloroso de orgasmos, amaba ser la víctima que iba a sentir culpa, sentía calor de infierno, dulce sexo sin cara, sin fecha de caducar. Cómo ametrallaba tu piel de besos. Sonaban a tormenta de placer, angustiados y ansiosos los gemidos. Uno. Ay, quiero vivir. Ay, quiero vivir. Y te abrazaba desesperado. Oh, deseo de mi piel, nunca me abandones. Soy ahora un dios derrotado, pero recuerda que fui el furtivo ampón que te hacía reír, saltando tus ventanas y te hacía temblar ante el riesgo de caer de lo alto,
de no salir ilesos de la estafa. Otra noche sin comer. ¿Qué más da si teníamos sexo? Ávaros e insidiosos a nuestra merced. Ya con nadie me quejo, ya no exijo. Lo que necesito flota en el aire. Envidia. La practiqué en todas sus formas e inventé un par de causas, decía junto a los otros. Envidia, desconozco el sentir, pero por dentro era un hueso amargado por no vivir en la fruta más dulce y decía, no se lo merece, no debía tenerlo, es mucho para él, ella no sabe, es falsa su risa, la suerte favorece a los idiotas, finge ser feliz. Y me torturaba, deseando sus noches, sus mujeres, y cuando yo tenía un amor limpio renegaba. El dinero me supo a paraíso, lamía los billetes y las pieles antes de gastarlos. Quería sentir el ardor que sienten las nubes besando al sol y me contentaba con ser la flama de un cigarro cualquiera. ¿Acaso no se contenta el pastor al ver volver la oveja perdida? Volver y perderme era lo mío. Extraviado bailaba, cantaba sin razón, servía en la locura y en el amor. ¡Oh, cuánto besaba y con qué amor! Creí que moriría si no besaba y entregué mi corazón que fue asado y compartido y lo que escurría de esos labios aún me alimentaba. Fui adicto al amor. Si una pasión era baja, más bajaba aún. Si era perversa, tierna se volvía. De la rabia el sosiego. Si alguien quería matar, arrullaba escorpiones con ternura. Por eso iba a pecar. Se me hizo vicio arrepentirme. Quería ser salvo 1000 veces. Podía dormir feliz, sin juicio, sin conciencia. Amanecía sonriendo. Por un instante todo estaba muerto, por un instante todo estaba vivo, y el agua es tan dulce. Veía amor en todos lados, en el gusano amor, y amor agusanado. Creador Carlos Martínez Villanueva. Lo pueden escuchar, está por ahí, ustedes vayan y disfrútenlo. Gracias, amigo, espero les haya gustado. Como les dije, si tienen alguna sugerencia, pónganme en los comentarios. Gracias y nos vemos en el siguiente programa. Gracias.